สวัสดีค่ะวันนี้มาเช้ากันนิดนึงค่ะก็น้องๆนะคะหลายคนอาจจะเริ่มเข้าโรงเรียนกันแล้วนะสำหรับท่านผู้ปกครองค่ะก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะในวันนี้เราได้มาพูดคุยนะคะเราก็ทำความรู้จักค่ะกับอีกหนึ่งสถาบันนะคะในระดับมัธยมศึกษานะคะสำหรับใครท่านไหนนะคะที่มีลูกๆหลานๆค่ะน้องๆผู้หญิงนะคะแล้วก็อยากจะเรียนที่โรงเรียนหญิงล้วนนะคะในเมืองที่น่ารักนะคะแล้วก็เรียกว่ามีเป็นทั้งบอร์ดดิ้งก็คือเป็นหอพักประจำด้วยนะคะอย่างที่เห็นในแบ็กกราวด์ด้านหลังของพี่แจในวันนี้นะคะตรงนี้ก็คือที่โรงเรียนนี้เลยนะคะเป็นหอพักที่นี่นะคะยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะกับโรงเรียนSt. Margaret College นะคะที่เมือง Christchurch ค่ะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ Deanne นะคะ Hello Deanne how are you Hello how are youค่ะ good thank you so I hope the weather is nice today It is nice here it won't be as warm as Thailand but we are heading into summer so yeah we've got a nice day here in Christchurch today Yeah, your summer is quite similar to our winter, I think. Yes, yes, it is. นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพบกับอาจารย์นะคะที่ดูแลนักเรียนอินเตอร์หรือว่านักเรียนต่างชาติที่โรงเรียนนี้รวมทั้งน้องๆเด็กไทยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรงเรียนนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง So please welcome Mr. Anne and over to you, Deanne. Thank you. Okay, so hello everyone. As Jan has introduced me, I'm Deanne Gath. I'm the International Student Manager at St. Margaret's College here in Christchurch in the South Island of New Zealand. Thank you for taking the time today to hear more about our school. So I'd like to introduce you to the school that I work at here in Christchurch. It is St. Margaret's College. We are a private girls' boarding school right in the heart of the city. And our school is very much about balanced educational experiences. It is a very warm and family-like setting. And we have girls right from year 0 right through to year 13. So from 5 years old right through to 18 years old. So we very much have this family feeling about our school. I would like to play the next video for you just to give you a feeling of our school. Our executive principal, Diana Patchett, will speak to you a little bit more about the school, but hopefully our school campus comes to life a bit more for you abroad. So I'll play that for you now.Thank you ค่ะคุณครูนะคะก็อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับโรงเรียนนี้นะคะว่าเป็นโรงเรียนนะที่มีความสมดุลนะคะทั้งในเรื่องของการเรียนนะคะแล้วก็ความเป็นชุมชนเป็นครอบครัวนะคะก็ให้การดูแลนักเรียนแบบอบอุ่นนะคะมีตั้งแต่ค่ะเยียร์0นะคะก็คือน้องๆที่แบบว่าเริ่มที่จะเข้าโรงเรียนเลยไปจนถึงเยียร์13หรือ 5-18 ปีค่ะเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกันค่ะYou haven't shared the screen yet, Deanne. The screen's not been shared yet? คุณครูแชร์นิดนึง Yes, please. Can you not see the screen? We haven't seen it yet. Oh, okay. All right. I need to fix that. I'm sorry. I don't know what's happened. โอเคอาจจะเป็นครั้งแรกของคุณครูนะคะในการทำ Facebook Live กับเรานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอกันนิดนึงนะคะว่าคุณครูจะแชร์สกรีนให้เราดูนะคะแล้วก็วิดีโอค่ะเกี่ยวกับโรงเรียน I'm sorry I thought the screen was shared but let me try that again Okay don't worry I will tell something to our okay it's great Okay you can see มาแล้วค่ะ Okay and you can see the screen now Yes I can see the screen Okay Great. So I'll play the video for you. Please let me know if you can't see it. I'm Diana Patchett. Okay. My absolute pleasure to That's great.
ค่ะแล้วถ้าใครชมไม่ชัดเท่าไหร่ในครั้งนี้นะเดี๋ยวเรามีลิงก์นะคะเกี่ยวกับวิดีโอนี้ค่ะสามารถไปคลิกดูได้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวฝากพี่แอดมินช่วยใส่ลิงก์ไว้ในใต้ไลฟ์นี้ค่ะ SMC is a real home away from home for them. Julia's house is designed for our younger girls, year 7 to 10, a warm, nurturing environment to help the girls make the transition into boarding. Kilburn House for years 11 and 12 encourages our girls to develop their independence and self-management, while Cranmer House for our year 13s provides more freedom and the opportunity to develop essential life skills the girls will need as they prepare for tertiary education and life beyond SMC. St Margaret's is the only girls' school in the South Island to offer the dual academic pathway of NCEA and the International Baccalaureate Diploma in our senior school, allowing students to follow the learning and assessment pathway that best suits their needs across a broad range of subjects. And I'm proud to say our academic results are exceptional. Academic life is balanced by a comprehensive co-curricular program in arts and sport. With 35 sports to choose from, there is the opportunity to be involved at every level. We are proud that over 85% of our girls play sport, whether it's competing at rep level or simply having fun and being part of a team. The chapel and auditorium are at the heart of our campus and SMC life. This is where we come together as a whole school, from year 1 to year 13, to worship, celebrate, connect and perform. Being together is an important part of our culture and fosters our strong commitment to pastoral care. Our girls' well-being is at the forefront of everything we do, and the multi-layered approach we offer through tutor groups, year group deans and school counsellors ensures there is always someone looking out for every girl. Our small class sizes across the school mean there's nowhere to hide. If a girl needs extra help or needs extending, this is quickly identified, and she can take advantage of our excellent programs in the LEC Centre for Learning Enhancement. The arts at SMC are rich with passion and enthusiasm across the junior, middle and senior school curriculums. Plus, there are 43 co-curricular arts groups for the girls to dance, act, sing, play and perform to their heart's content. The Centre for Innovation provides opportunities for girls to explore and develop key STEM skills. The Centre's technology is at the forefront of the latest developments, including robotics, coding, 3D printing and more, with experimentation encouraged and learning taken for both success and failure as we prepare our girls for whatever lies ahead. We are proud to be 4 schools in one, preschool, junior, middle and senior. The big sister, little sister relationships are genuine and gorgeous to witness across all age groups. Our middle school has a unique year 7 to 10 structure designed to allow the girls to explore new opportunities and discover their talents through the widest possible range of subjects and co-curricular activities, allowing them to make informed choices as they enter their senior years. Our junior school girls have access to the same specialist teachers as their big sisters, and when the time comes to step up into our middle school, they have already developed a lifelong love of learning and are well prepared for the years ahead. Thank you for joining. We are proud that our school environment brings out the very best in people, students, staff and alumni, celebrating endeavour equally with achievement and empowering girls to live and lead. I look forward to welcoming you through the school gate soon, so you can experience in person the magic of St Margaret's. Wow, look interesting. From the little girls. I hope that gave you some, some more information about St Margaret's, but certainly brought it to life for you. So I understand, Jan, that my wonderful colleagues at Christchurch Educated are going to present more about Christchurch City after this presentation. So I will let them speak more about the city, but just very briefly, I think it's good to touch on the advantages of Christchurch City in New Zealand and in comparison, I guess, to our largest city, Auckland. We're the second largest city in New Zealand and the largest city in the South Island of New Zealand.
And one of the advantages or the key advantages is that we have a relatively low number of international students here. And that just allows for, a great full immersion experience for our international students. So it's a very, very accessible city. Everywhere that you want to go is about 15 minutes from the central city. We're very close to the beach and we're very, very close to the mountains as well. So we are in an exceptional location in New Zealand. And St Margaret's College itself is right in the centre of the city. So our students can walk or bus everywhere. So it's a very, very convenient location, but I will let my colleagues after this talk in more depth about Christchurch City. ค่ะเดี๋ยวพูดถึงให้ฟังนิดนึงนะคะว่าเมืองที่โรงเรียนนี้อยู่นะคะเป็นอย่างไรบ้างแต่ทั้งนี้ค่ะเดี๋ยวถัดจากไลฟ์ของเราในส่วนของโรงเรียนนี้นะคะถัดไปจะมีเกี่ยวกับเมืองนี้ด้วยนะคะก็เรียกว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้รู้จักเมืองไครสต์เชิร์ชกันนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักกันมากกว่านี้นะคะก็อาจารย์นะคะได้บอกเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเมืองนี้สั้นๆนิดนึงนะคะว่าโรงเรียนนี้โทษค่ะเมืองนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นเมืองที่ใหญ่สุดในเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะคะเป็นเมืองที่เรียกว่าสงบน่ารักนะคะธรรมชาติมากค่ะแล้วก็จำนวนนักเรียนต่างชาติจะเป็นสัดส่วนที่น้อยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะได้ฝึกภาษาได้พัฒนาแล้วก็ได้เข้ากับคนนิวซีแลนด์ที่นั่นอย่างเต็มที่เลยนะคะทุกๆอย่างค่ะสามารถจะเข้าถึงหรือไปหาหรือว่าเดินทางกัน15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะไม่เกินนี้โดยประมาณนะคะส่วนตัวโรงเรียนเองก็อยู่ภายในส่วนของใจกลางเมืองหลักๆของเมืองนี้ค่ะ Thank you Okay, so and we're very proud to be an academic school. Independent research shows both boys and girls achieve higher academically in single-sex environments. So, we're proud of this, the academic successes here at St Margaret's College. And as you'll see in the pie charts, the graphs here, we achieve very, very well nationally. And certainly our IB diploma program, we have 100% pass rate. And you can see in comparison to the global pass rate, we achieve very well. But we do believe, I'll let you translate that, Jan. Thank you. So หน้านี้นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการผลการเรียนของนักเรียนที่นั่นนะคะว่าในส่วนของวิชาการค่ะก็เรียกว่าโดดเด่นทีเดียวนะคะโรงเรียนนี้ค่ะมีให้เรียนนะคะทั้ง2ระบบเลยก็คือ NCEA กับ IB นะคะซึ่งทั้ง2ระบบค่ะน้องๆก็ทำคะแนนกันได้ดีเลยนะคะจากปกติแล้วค่ะ NCEA นะคะโดยเฉลี่ยนะคะโรงเรียนของระดับแบบสภาพแวดล้อมที่ดีแบบนี้นะคะปกติก็จะได้ประมาณสัก 75% แต่ว่าที่นี่เองได้ถึง 98% นะคะในส่วนของ IB ค่ะก็เรียกว่าทั้งโลกเนี่ยนะคะสัดส่วนในการผ่านนะ 75.77% นะคะส่วนของที่นี่ค่ะน้องๆทั้งหมด 100% ผ่านหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเยี่ยมยอดมากค่ะโอเคOkay, but although we're an academic school, we believe that brilliance comes through balance. So we offer a really wonderful range of co-curricular opportunities as well. And, we believe that balance comes from not only just academic success, but also from personal well-being success and, from everything around that, sports and culture, and a really balanced education is what we believe creates brilliance. And from that, our school has decided actually, as of next year, we are no longer doing NCEA at level 1, and we've actually created the SMC Foundation Diploma. And this is designed to maintain a strong pathway for achieving their full potential in years 12 and 13 and beyond. And it certainly is a platform that we have created specifically for our St Margaret's girls who have the option to either do our national curriculum NCEA or the international baccalaureate curriculum. Brilliance through balance is what we believe.
ค่ะที่นี่เองนะก็เชื่อว่าการที่น้องๆคนหนึ่งที่จะเติบโตขึ้นมานะก็ไม่ได้จะต้องคือมันจะต้องมีการบาลานซ์กันในหลายๆด้านนะคะเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นคนคนหนึ่งนะคะที่สมบูรณ์นะนอกเหนือจากการเรียนค่ะเราก็จะต้องมีทั้งกีฬานะคะทั้งเรื่องของวัฒนธรรมทั้งเรื่องของการเรียนในส่วนอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็แต่ละคนนะคะก็สามารถจะดีไซน์เรื่องของการเรียนของตัวเองนะคะแล้วก็โรงเรียนนี้ค่ะก็มีการพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะกับน้องๆนะคะในตามเทรนด์ตามสมัยของแต่ละปีเลยนะคะซึ่งปีหน้าเองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการเรียน NCEA แล้วก็ IB ด้วยค่ะ And just to give our viewers just a snapshot at the range of subjects we offer here, this just shows you kind of the breadth and depth of subjects offered and how, you know, we hope students can really reach their full potential through studying what they are most interested in and what will pathway them on to what they hope to do in the future. So here is just a snapshot of some of our subjects. Certainly languages are really well participated here at St Margaret's College, and if you are doing the IB diploma, you must take a language. So the performing arts, we have strong performing arts, strong sciences here, and a range of subjects that students in the senior levels can select from. และนี่ก็เป็นตัวอย่างวิชาเรียนของน้องๆซีเนียร์นะซีเนียร์ก็หมายถึงที่ต่ำกว่า Year 11นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้เรียนวิชาที่หลากหลายนะคะ And as I said, our co-curricular options here are really vast as well. We have 43 co-curricular options in the arts, and this allows our girls to just thrive in the areas that they enjoy. They can dance, they can act, they can sing, they can play. So they have a lot of options, and the school is a very, very busy school. Girls are very active, and we're hoping they find that balance with their academic work and their co-curricular work and interests. ค่ะแล้วนอกเหนือจากการนั่งเรียนในห้องเรียนนะเราก็มีการเรียนนะคะในส่วนอื่นๆด้วยนะซึ่งมีมากถึง43ทางเลือกให้น้องๆได้เข้าร่วมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะของการไปเรียนที่นั่นแล้วก็การพัฒนาที่นอกเหนือจากในห้องเรียนนะคะ We offer a range of sports here at St Margaret's as well. There's the opportunity to be involved in all sorts of sports for all levels. We have girls that compete at national level, and we have girls that play sport just for fun and for interest and for fitness. So at a social level, joining a team is an excellent way for our international students to make friends and be part of the New Zealand culture. And we have up to 30 sports options to choose from. So our girls are very widely involved in sports here at St Margaret's. And I have a short... Sorry, please. No, I've got a video to play after this, so I'll wait till you've finished, Jan. Okay, yes. กีฬาเป็นส่วนสำคัญนะคะของการไปเรียนที่นี่นะคะไม่ว่าจะน้องผู้หญิงผู้ชายค่ะโดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะการเล่นกีฬาก็จะทำให้เราสมบูรณ์แบบด้วยนะคะน้องๆที่นั่นค่ะมีตั้งแต่เรียนเล่นแบบเบื้องต้นเข้าคลับเข้าชมรมนะคะไปจนถึงระดับมืออาชีพนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปทดลองนะคะเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นก็ได้หรือว่าใครเล่นอะไรมาแล้วอยากจะไปต่อยอดที่นั่นนะคะก็สามารถทำได้ค่ะและถัดไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูวิดีโอเพิ่มเติมค่ะ Hi, I'm Helen Belcher, Director of Sport here at St Margaret's College. Sport plays a huge part in the girls' development here at the college, and in that regard we offer over 30 sports for the girls at all levels. We're extremely fortunate to have excellent facilities here at the college, and we provide top-class coaches to help our girls develop. In recent years we've been successful at both South Island and national level across many homes. To support girls further, we set up a Sports Accelerator program to provide education around mental skills, nutrition. It's not only about achievement, but also about maximum participation and bonding. Most importantly, sport is about having fun, and we promote an active and healthy lifestyle.
That was our director of sport just talking in brief about our sports here at St Margaret's, and just to show some of our facilities that we have for our sports here. So I really want to talk a little bit about our boarding option here at St Margaret's College. We are a boarding school, and the majority of our international students will be in one of our boarding houses. We have 3 boarding houses actually. You can see on the screen, actually on the right-hand side of the screen, this is the middle school boarding house. So we have all of our middle school girls from year 7 through to year 10 together in Julia's house. And the more traditional house on the left-hand side is Kilburn House, and that's our boarding house for our girls from year 11 and year 12. And then we also have the Cramner Flats for our year 13 girls, as they experience a more flatting style environment that transitions them well on to that next stage of tertiary education. Oh, that's very nice ค่ะก็อย่างที่เห็นนะนอกเหนือจากที่ชมในสกรีนก็คือแบ็กกราวด์ของพี่แจนนะคะก็คือเป็นตัวอย่างของภาพนะคะหอพักของที่นั่นนะคะที่นั่นนะคะถ้าเป็นภาพทางขวามือก็จะเป็นน้องๆนะคะในช่วงของ year 7 ถึง year 10 ค่ะแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นน้องๆ year 11 ถึง 12 นะคะแล้วก็ส่วนน้องๆที่ชั้นสูงสุด year 13 ค่ะก็จะเป็นลักษณะของการอยู่นะคะเป็นเหมือนกับค่อนข้างที่จะเติบโตนะคะพึ่งตัวเองเยอะขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะออกไปก้าวสู่โลกนอกโรงเรียนมัธยมค่ะ And I just want to say quickly about the boarding house lifestyle for our international students. It's a really great opportunity for our girls to feel a part of the school immediately when they arrive. It helps them socialize really quickly, and what I have seen is their English language just develops so quickly because they have a full wraparound English environment. But I think for young people, for teenagers in particular, the socialization is really critical, and immediately they arrive and they have 60 sisters, and it's a great way of them feeling like they are really truly part of the school. So I think that's certainly a key advantage to the boarding accommodation for an international student. Okay, great นะคะอันนี้ก็คือถ้าใครกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นหอพักหรือว่าจะเป็นที่พักแบบครอบครัวชาวนิวซีแลนด์ดีนะคะคือการอยู่หอพักค่ะคุณครูก็อธิบายว่าข้อดีของการอยู่หอพักเลยเนี่ยนะคะน้องๆก็จะมีการปรับตัวนะคะค่อนข้างเร็วแล้วก็เรื่องของการพัฒนาภาษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมนะคะที่เรามีพี่ๆน้องๆนะคะหลายคนเลยนะคะแล้วก็เป็นชาวนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้ต้องใช้ภาษาอยู่นะคะแล้วก็ด้วยวัยเดียวกันนะคะก็จะทำให้เขาสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆเข้ากับรุ่นพี่รุ่นน้องที่นั่นได้เร็วขึ้นค่ะ And of course, we don't want the girls to be bored in the weekend. So we offer a boarding program in the weekend, and there's a range of activities, and certainly, utilising our wonderful landscape we have here in Canterbury. You can see a few photos of some of the activities we've done. We often try and coordinate with other schools and with our brother school, Christ College. So for the parents, it's great for them to know that there are organised activities during the weekend, and the girls enjoy participating in these activities, and they learn new skills, and they, get to try some new activities. ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมนะคะของนักเรียนหอพักนะคะบางครั้งเนี่ยเขาก็แต่ละสัปดาห์ค่ะเขาก็จะมีพาน้องๆนะคะไปทำกิจกรรมค่ะนอกห้องนอกโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็ที่นี่เองค่ะ St Margaret College เนี่ยเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องนะคะกับ Christ College ที่เมือง Christchurch นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นในภาพค่ะบางครั้งเนี่ยก็จะมีการทำกิจกรรมนะระหว่าง2โรงเรียนด้วยนะคะน้องๆก็อาจจะได้ไปเป็นเหมือนทัศนศึกษาด้วยกันในนี้นะคะก็ทำให้น้องๆเองนะคะไม่ได้อยู่กับน้องๆผู้หญิงอย่างเดียวแต่ว่ามีการค่อนข้างปรับตัวนะคะในความดูแลของอาจารย์ด้วยค่ะ And along with the weekend program we have for all boarders, of course we are all conscious that current times our internationals
remained here and have not returned home. Many of our students have not returned home. So we really want to be conscious of that, and we want to make sure our students during the holiday period, are active and productive, and they get to do some fun things and go on holiday, just like our Kiwi kids would. So we have in the school holidays, we've kept the boarding house open longer than usual, and then we have organised a trip somewhere around New Zealand with the students, and I really think they've really benefited from that. It's taken their mind off things, they've made new friends, tried new activities again, so we have made sure that during the holiday period they are well accommodated. They have the opportunity to go into Homestay as well. So some of the students really like that balance to the boarding life as well, being able to do Homestay during the weekend time or in the school holiday period. ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะในการทำกิจกรรมของน้องๆนะคะนอกเหนือจากการที่เราตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะท่องเที่ยวในนิวซีแลนด์นะคะเปิดโลกทัศน์ได้ด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะว่าก็เข้าใจนะคะในช่วงของที่ผ่านมานะคะน้องๆหลายคนค่ะอาจจะไม่ได้มีโอกาสกลับประเทศของตัวเองนะคะหรือว่าน้องๆคนไทยนะคะที่ไม่ได้กลับก็อาจจะเรียกว่าช่วงปกติที่เรากลับมาเมืองไทยระหว่างอยู่ที่นู่นปิดเทอมนะคะก็มีการจัดทริปค่ะท่องเที่ยวไปตามเมืองอื่นๆต่างๆในนิวซีแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะน้องๆช่วงปิดเทอมนะคะหรือว่าช่วงวันหยุดนะคะนอกเหนือจากการอยู่หอพักสามารถที่จะเข้าไปอยู่กับโฮมสเตย์ครอบครัวชาวนิวซีแลนด์นะคะได้เปิดประสบการณ์นะคะกับครอบครัวของที่นั่นด้วยนะคะแล้วก็มีการจัดทริปท่องเที่ยวด้วยเช่นกันค่ะSorry, jumped along. So really, to finish, I just wanted to, talk about the culture in the school and, the type of character that we hope our students will, learn about and leave our school having a sense of self, of who they are, a sense of belonging, that they've got a place that they feel like is for them, a sense of potential, that they've got ambitions and they want to go out into the world and try new things. They have a sense of support, that they've got really, really robust and layers of support around them here at school, and that they have a really good sense of purpose. And we believe this creates balanced foundations for really, really bright futures. And that's what we hope for all of our girls here at St Margaret's College. ค่ะแล้วก็อาจารย์อยากจะบอกเล่านะคะเน้นย้ำถึงเรื่องของคอนเซปต์ของโรงเรียนนะคะที่อยากจะให้น้องๆนะคะได้บาลานซ์นะคะในหลายๆอย่างด้วยกันเพื่อที่น้องๆจะมีอนาคตที่สดใสนะคะเพราะนอกเหนือจากในห้องเรียนแล้วนะคะเรายังต้องบาลานซ์ในเรื่องของอื่นๆด้วยทักษะอื่นๆและก็การใช้ชีวิตนะคะการที่เราจะมีชีวิตที่ดีและสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะก็อย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะก็ทางโรงเรียนนะคะก็จะพยายามที่จะหากิจกรรมนะคะแล้วก็จัดตารางต่างๆนะคะให้น้องๆได้บาลานซ์กันหลายๆด้านนั่นเองค่ะ Thank you very much. It's very good. So thank you. I'm really open to any questions if any of the viewers have any questions, but thank you very much for the opportunity. It's been really wonderful to be able to share some information about St Margaret's College.Thank you นะคะแล้วก็คุณครูขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ได้เข้าชมไลฟ์ในวันนี้นะคะหรือว่าใครที่ไม่ทันนะคะกับไลฟ์ตอนนี้นะคะสามารถที่จะชมเรคคอร์ดนะคะเป็นวิดีโอที่มาชมทีหลังได้นะคะแล้วก็ยังไงถ้าช่วงนี้ค่ะใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถที่จะทิ้งคำถามไว้นะคะใต้ไลฟ์นี้นะคะจะเป็นคอมเมนต์ค่ะหรือว่าส่งอินบ็อกซ์หรือว่าแชทไลน์นะคะโทรเข้ามาหาพวกเราก็ได้เช่นกันนะคะค่ะ so in this picture is the summer uniform yes it is we have quite a large uniform actually so this is worn throughout the summer and winter in winter they might wear stockings with it and they might wear a woolen cardigan underneath their blazers okay
อันนี้พี่จันก็ถามค่ะว่าคือจริงๆนิวซีแลนด์เนี่ยเรื่องการแต่งชุดยูนิฟอร์มนะคะจะเห็นว่าน้องๆที่นี่ค่อนข้างเท่นะ นะคะ so everyone like wear jacket right they wear a blazer, yes, and you'll see in this photo, a blazer. In this photo, there are some girls with red blazers on. Yeah, that's a question. Red and green. So the red blazers are for girls who have achieved something at a national level. So it might be an achievement in sport, it might be an achievement academically, culturally. There's a range, but if they have competed and achieved at a national level, they earn a red blazer. So it's a very special thing to have. Yes, make is very special. Yeah นะคะก็ถ้าใครมีความสงสัยว่าทำไมที่นี่มียูนิฟอร์มทั้งเขียวทั้งแดงนะคะก็อาจารย์ไขข้อสงสัยให้แล้วค่ะก็คือว่าถ้าน้องๆคนไหนที่ใส่เสื้อนะคะเป็นยูนิฟอร์มนะคะเขาเรียก blazer นะสีแดงข้างนอกนะคะก็เรียกว่าน้องคนนี้ค่ะได้ทำผลงานนะคะได้มีการทำความสำเร็จในระดับชาตินะเป็น national นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็จะได้เสื้อพิเศษนะคะสีแดงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปที่หน้านะพี่จันก็หวังว่าน้องๆนักเรียนไทยนะคะเราก็จะได้เสื้อตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะก็ so is that any success in national level right Yes, so the red blazer represents some success. It could be in any field. So there's a lot of different, you can see on the girls' blazers, there's a lot of badges. So they also represent achievements within the school or regionally. There's red bands. There's a whole range of ways of decorating the blazer to show an individual's achievement. So it's actually very motivating for the girls. Yes, it's very good way. นะคะก็อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนะจะเห็นว่าคือเวลาที่หลายท่านนะคะไปเยี่ยมโรงเรียนที่นั่นหรือว่าได้ชมวิดีโอก็จะสงสัยว่าทำไมน้องๆแต่ละคนเนี่ยคือยูนิฟอร์มของเขาจะแตกต่างกันนะพวกเข็มต่างๆอะไรมันยังไงนะคะก็คือว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นนะไม่ใช่แค่ในห้องเรียนหรือว่าการที่ได้คะแนนดีตามวิชาการต่างๆก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่งดนตรีกีฬาและอะไรก็ได้นะคะที่เรามีความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะเราก็จะได้เป็นเข็มนะคะหรือว่าจะเป็นแบบเส้นค่าสีแดงหรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะน้องก็จะสะสมกันไปนะคะยิ่งที่เราแบบเห็นเยอะๆนะน้องคนนั้นก็ทำอะไรเยอะมากเลยนะคะOkay, yes, that's very interesting. Yeah, and you got NCEA and IB, right? So there's a question that what should each student choose the education system? Yeah, that is very much up to the individual student which pathway they choose. Quite frequently, our international students select the IB, the International Baccalaureate program, because they are familiar with it, their parents are familiar with it. Both curriculums will pathway students on to top universities worldwide. So it really depends. The assessment is different with the curriculum. So NCEA has a lot more internal assessment, and an IB program has an assessment or exams at the end of each year, quite typically like many of, I'm not sure if the Thailand national curriculum is more like that, but certainly, many of our Asian countries' curriculums are more like the IB assessment curriculum, which is why the girls feel more familiar with it. So it depends on the individual, and both, as we've said, we're the only school in the girls' school in the South Island with both programs available. โอเคค่ะก็มีคำถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับระบบการศึกษานะคะสำหรับที่นี่ค่ะมีให้เลือกทั้ง NCEA และ IB นะคะก็สำหรับนักเรียนต่างชาติคุณครูก็บอกว่าหลายคนก็จะเลือกเป็น IB เนื่องจากว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างคุ้นเคยกับน้องๆอาจจะในประเทศแถบเอเชียหรือว่าบ้านเรานะคะก็จะคุ้นเคยกับการที่มีสอบปลายภาคที่เยอะหน่อยนะคะก็จะเน้นเป็น IB นะคะหรือว่าบางคนก็จะคุ้นเคยกับคำว่า IB มากกว่านะคะส่วน NCEA ก็จะมีความเรียกว่าเฉพาะนะคะพิเศษตรงที่ว่ามี internal หรือว่ามีการสอบระหว่างทางที่ค่อนข้าง
พอสมควรไม่ได้เน้นการสอบปลายภาคเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆน้องๆแต่ละคนก็จะเหมาะสมกับการเลือกบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะปรึกษานะคะกับทีมงานได้ปรึกษากับอาจารย์เวลาอยู่ที่นู่นแล้วก็จะมีอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องของการเลือกเรียนด้วยนะคะโอเค and at the boarding house how many students in junior level middle school stay in each room Yeah, so in each room. Okay, so in our middle school, the one behind you, Jan. Yeah. We have basically 4 dormitories, and each dorm has individual cubes in it. So the girls actually get their own individual cube, but there's approximately 20 girls in each dorm. So they do have their own privacy, their own cubicle. It's very nice and modern. And then they transition on to the next boarding house when they reach year 11. And then they might share a room with a girl, or there might be three girls in a room. Year 12, quite often they have their own room. And then in year 13, they experience this more flashing type of situation, often shared with another girl or 2 girls. And the rooms change termly as well, so they get to experience being next to different girls, different rooms in the boarding house. And that's what we want. We want girls to learn to live alongside people with differences to them, and to accept those differences and to get along. So we like to make sure they're not sort of, stationary in one room. Okay, that's very clear. ก็สำหรับน้องๆนะคะที่เป็นระดับชั้นเยียร์7 ถึง 10นะคะก็นักเรียนไทยส่วนใหญ่นะคะถ้าไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยก็มักจะไปที่เกินนะคะ10 ปีขึ้นไปนะคะก็เยียร์7ก็เริ่มเรียนที่นั่นได้นะคะการพักหอพักเยียร์7 ถึง 10เนี่ยก็จะเรียกว่ามี4 หอด้วยกันนะคะก็เขาจะมีเป็นพาร์ทของส่วนตัวนะคะคืออาจจะไม่ได้แบบมีเป็นแยกห้องเหมือนที่เราเข้าใจแบบห้องตามบ้านของเรานะคะแต่ว่าเขาจะเป็นบริเวณนะคะที่มีหลายๆคนแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นคิวนะคะแล้วก็พอขึ้น year 11 12ค่ะก็จะเรียกว่าจำนวนนักเรียนต่อห้องที่ลดลงนะคะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ year 12อาจจะมีห้องส่วนตัวนะคะส่วน year 13ค่ะก็อาจจะอยู่ด้วยกัน 2-3 คนนะคะต่อ1แฟลตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้น้องๆเนี่ยค่อนข้างปรับตัวตั้งแต่ชั้นเล็กไปจนถึงชั้นสูงเลยนะคะและอันนี้ก็หน้าตาของหอพักนะคะที่เราเห็นไปในตอนเบื้องต้นค่ะ Okay, and that's the question about how many Thai students do you have now at your school? Okay, so we currently have 25 international students still at St Margaret's College, and we have 3 Thai students at the moment. So these girls, all 3 of them, haven't seen their parents for 2 years, but one of our girls was a prefect, so a student leader, and I've worked alongside her very closely this year as her mentor, and she has been amazing in the school. Her portfolio was global relations, so she has created a lot of activity within the school around global events and sort of recognizing different cultures, lots of cultural events. She has been an excellent student here, and she is now pathwaying back to Thailand to study medicine in Thailand. Wow, very nice. Wonderful girl. And then the other 2 girls are in, one is year 12, will go on to year 13 next year, and one is going on to year 10 next year. Oh, very nice. So when we heard about prefect, how difficult is that to get into that level? Yeah, it is very competitive. It's there's about 25 prefect roles in the school, so most of the girls, the majority of the girls would want to try for a prefect role. But her name is Noni, and she absolutely earned that role at the school. She has wonderful leadership skills, and mostly she is a very warm and very, very well liked student.
So she really leads by example. She can, get all the girls coming along because she's got so many wonderful friends. She's always smiling and she's always engaged, and she's really, really hardworking. So she met, as with all of the other girls, she met the criteria well to be a student leader, and she's done a fabulous job. And we've recently had prize giving, and of course she won many awards at our prize giving. So we've had over the years, many years, we've had many Thai students. And normally pre-pandemic we would travel and do an old girls event in Bangkok, and it's wonderful to see girls from the 1970s come to these events. So we've had a long history of Thai students at St Margaret's College. Oh, very nice. Yeah. ก็พี่จันถามเขาเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น prefect ที่นั่นนะคะก็เรียกว่าจริงๆแล้วการเป็น prefect เนี่ยก็เป็นในระดับที่เรียกว่าเป็นนักเรียนนะคะที่ทำงานประสานงานเป็นตัวแทนอะไรต่างๆนะคะของนักเรียนในนามของโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีน้องคนไทยนะคะที่อยู่ที่นั่นตอนนี้ค่ะคือปีนี้มีนักเรียนไทย3คนนะคะคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังไปนะคะก็คือได้มีโอกาสเป็น prefect ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีขั้นตอนมีกระบวนการมีคุณสมบัติอยู่นะคะว่าใครสามารถจะเป็นได้บ้างซึ่งอันนี้ถ้าน้องคนไหนสนใจนะสามารถที่จะปรึกษากันได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้เองมันก็เป็นข้อดีนะคะนอกเหนือจากการเรียนปกติหรือว่าการทำกิจกรรมทั่วๆไปแล้วถ้าได้ทำกิจกรรมเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เรามีพอร์ตโฟลิโอนะคะในการสมัครเรียนหรือว่าจะทำอะไรต่อในอนาคตด้วยนะคะซึ่งหลักๆแล้วนะคะน้องคนนี้นะคะก็เรียกว่ามีคุณสมบัติของการเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความเป็นแบบอบอุ่นนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือนะคะมีคนรอบข้างนะคะที่พร้อมที่จะช่วยแล้วก็น้องก็มีความเป็นผู้นำแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เรียกว่าโรงเรียนให้โอกาสค่ะไม่ใช่แค่คนที่นั่นนะคะแต่นักเรียนต่างชาติก็สามารถที่จะเข้าทำกิจกรรมหรือว่าได้เป็นอะไรที่อยู่ในระดับเหล่านี้ด้วยค่ะโอเค that's very interesting okay and I think we will have one or two more questions and then Sure. yeah Yes. people can meet you again at the fair เดี๋ยวพี่จันบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าในนอกเหนือจากวันนี้ที่เราคุยกันนะคะถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากจะคุยกับอาจารย์นะคะเป็นตัวต่อตัวนะสามารถที่จะมาพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะในงานแฟร์ค่ะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพี่นพจะช่วยแชร์ได้ไหมนะคะ Excuse me Deanne Yes. Deanne could you please stop sharing the screen and then Nop can share the screen of the virtual fair of the virtual fair โอเคนะคะสำหรับอันนี้นะคะถ้าใครนะคะสนใจที่มางานแฟร์นะคะเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศที่จัดโดยสมาคมTIECAนะคะวันเสาร์ที่27พฤศจิกายนค่ะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะถ้าใครลงทะเบียนแล้วก็รอนะคะเข้าชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะก็อาจารย์จะมาด้วยนะคะเป็นงานออนไลน์ค่ะพบกันได้อยู่ตรงไหนทั่วโลกก็สามารถเข้าร่วมงานได้นะคะยังไงถ้าเกิดว่าวันนั้นนะคะอยากจะเข้ามาพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องนักเรามีล่ามให้ด้วยนะคะสามารถที่จะพูดคุยกันได้เลยให้ล่ามช่วยได้นะคะโอเคระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามนะคะสามารถที่จะส่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจจะขอถามคำถามสุดท้ายจากเขานะคะแล้วก็อาจจะค่ะเราอาจจะทิ้งคำถามไว้ได้หลังจากนี้ทาง LINE นะคะทาง Facebook ค่ะ Messenger หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ so then the last question from a parent Yes. that would like to have your suggestion of like having the girl at homestay or boarding house is what you recommend and and what is the benefit of each option? Yeah, and both have benefits, and we offer both actually. So I really think for the initial stage of a student's stay,
as I said, to socialize and to develop friendships and to feel part of the school and involved quickly and to develop the language quickly. I've seen some great successes in the boarding house. I think often parents like that the accommodation is within the school. It gives them a sense of it being managed by the school and it's safe and secure. So there's some benefit for the students being on campus. They can go to extracurricular activities after school. Everything's really convenient. But of course, with a homestay, you can develop a really strong sense of family in a homestay, and they can be your family for lifelong sort of period. So there are benefits to both. There are definite benefits to both, and it can really depend on the individual student. But I encourage the boarding here at St Margaret's College. It's been a wonderful sort of home for our international students. And we've certainly, it's been very beneficial during these times as well, because we've been able to utilize it in their holiday periods. And the girls, I think the parents have a real sense of safety with the girls being here in the boarding house. So both have their benefits. I could not suggest one over the other, but school, we have both available here. And also the balance of term time in boarding and holiday time and homestay, that's a nice balance for the girls as well. Okay. Yeah. So I hope that answers the question. Yes. Very good. Long answer. But it's very helpful. ค่ะก็สำหรับท่านที่ถามเข้ามานะคะเนื่องจากว่ากำลังแบบตัดสินใจนะบางท่านอาจจะตัดสินใจยากนิดนึงนะคะว่าจะให้น้องๆอยู่เป็นหอพักหรือว่าโฮมสเตย์ดีนะคะก็อย่างที่อาจารย์แนะนำไว้นะคะจริงๆทั้งคู่นะคะมีข้อดีที่แตกต่างกันนะคะอาจจะเหมาะกับน้องๆที่แตกต่างกันนะคะดูกันเป็นรายๆไปนะคะในส่วนของหอพักค่ะตรงนี้เองค่ะคือถ้าอย่างโรงเรียนนี้สามารถที่จะออฟเฟอร์หรือว่าให้เราอยู่ได้ทั้งสองแบบก็คือทั้งหอพักแล้วก็โฮมสเตย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่หอพักค่ะตรงนี้ก็เรียกว่าคืออยู่ในรอบรั้วของโรงเรียนนะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะอันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลเพราะว่ามีอาจารย์ที่คอยดูแลอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่เขาได้เข้ากับเพื่อนๆนะคะก็จะทำให้เขาได้ใช้ facility ของโรงเรียนด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วก็เรื่องของการอยู่ระหว่างปิดเทอมหรือว่าช่วงที่หอพักปิดนะคะเขาก็จะไปอยู่กับโฮมสเตย์ซึ่งน้องๆก็จะได้ประสบการณ์ทั้งสองแบบไปในตัวนั่นเองแต่ทั้งนี้ในส่วนของการอยู่โฮมสเตย์ค่ะก็มีข้อดีนะคะซึ่งน้องๆค่ะก็อาจจะได้ซึมซับนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นครอบครัวของที่นั่นนะคะได้เรียนรู้กับคนนิวซีแลนด์จริงๆและก็หลายๆคนค่ะสามารถที่จะมีครอบครัวนะคะที่2ในนิวซีแลนด์นะคะก็เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ยาวนานไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะยังคงติดต่อกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะคะทิ้งไว้ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆได้ลองพูดคุยปรึกษากันนะคะถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ยังไงโทรมาคุยกับทีมงาน NCEA Study นะคะหรือว่าอยากติดต่อกับโรงเรียนนะคะเราก็สามารถที่จะนัดให้พูดคุยแล้วก็ปรึกษากันได้เช่นกันนะคะ so thank you very much Deanne for today thank you it's been a lovely opportunity thank you and I look forward to seeing everyone at the fair next Saturdayค่ะแล้วคุณครูก็หวังว่าจะได้พบทุกคนอีกครั้งนะคะในวันที่27พฤศจิกายนค่ะวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใน EP ถัดไปแล้วก็ไลฟ์ในวันนี้ที่อีกไม่นานนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you Thank you